Koborrangko poraienggipa BG Sangma. Koborrangni katta bichongrang, bakrimaniko bilakbatatna India aro Bhutan dingtang dingtang MoU-o soi ka·e lekkako on·grikaha. Mizoram a·doko da·al Lok Sabha poll-na Zoram People's Movement-ni candidate Richard Vanlalhmangaiha file nomination ka·aha. National People's Party Shillong candidate Ampareen Lyngdoh file nomination ka·aha. North Garo Hills-o World Water Day-ko manianga. Da·o chu·gimikgipa koborrang. India aro Bhutan da·al uamang partnership ong·aniko bilakbatatangkuna a·songni namgnirangna dingtang dingtang agreement-rangko on·grikaha. Thimphuo Prime Minister Narendra Modi aro Bhutan-ni Prime Minister Tshering Tobgay-ni mikkango India aro Bhutan-ni gisepgriko lekkarangko on·grikaha, soi ka·e on·grikangaha. Bhutan-ona Prime Minister Narendra Modi-ni wenangani namrorogipa bakrimanio gisiko nanganichi ku·mong nangrimgrikaniko bilakbatatna gitalgipa ong·gen. Bhutan-ni namroroani bak India-ni, India da·o bak ra·enga. Aro dingtang dingtang project-rang jekai hydroelectric, digitization, sana banani aro education-ko man·chape financial-rango dakchakaniko on·enga. India-ni mongsonggipa digital program-rangara jekai e-business National Single Window, Bhutan Integrated Taxation System, Integrated Citizens Service aro Digital School-na Bhutan-ko nangdimatani aro bilakgipa songsal ong·atbana dakchakaniko on·enga ine parakataha. Lok Sabha election 2024-na ong·na meng·gipana Zoram People's Movement Party da·al District Office Officer-ni office-o, District Election Officer-ni office-o Richard Vanlalhmangaiha file nomination ka·aha. Seoka ong·ode NDA ba India baksa ua bakrimgen, iani bidingo uni party-ni chugipa gadangni gita chanchigen ine Richard file nomination ka·ani ja·mano kobor ra·timgiparangna aganaha. MP-na seoka man·a ong·ode uni mongsonggipa miksongani Mizoram a·dokko namroroatna kam ka·gen aro ua MNF-ni MP candidate aro Rajya Sabha-ni member ong·enggipa K Vanlalvena baksa dakgrikna ua re·angenga ine Richard aganaha. Da·o MP ong·enggipa K Vanlalvena sorkari rikgipa party-ni candidate ong·e election-o chena chol dongbatenga ine koborna parakataha. Lok Sabha election, Lok Sabha poll-na NPP candidate Ampareen Lyngdoh Shillong Parliamentary seat-na da·al file nomination ka·aha. Uno una chakpagiparang baksa Lyngdoh DC office-ona ja·achi re·baaha aro ua file nomination ka·aha. Uni file nomination ka·ako on·ani somoio cabinet-rang Sniawbhalang Dhar, Prestone Tynsong aro gipinrangba file nomination ka·ao dongpaaha ine koborna uiataha. Pushpak RLVTD-ni name bilon chokanina man·an baksa minggipin namgipa gadango chu·sokaniko man·anina ISRO-ni scientist-rangko Information and Broadcasting Minister Anurag Singh Thakur namaskaniko on·ataha. Prime Minister Narendra Modi-ni dilani ning·o India changsatai space-o dilaniko parakna aro mikkang ong·na on·kangani dakmesokani ong·taiaha ine Mr. Thakur social media-o seataha. Commission-ni member-rang Srimoti B Giri aro Sri PJP Hanuman Commission baksa human rights-na golmal ong·gipani mamlako register ka·gipako bon·atna Turao dongenga ine Meghalaya Human Rights Commission-ni Secretary uiataha. 2018 bilsini July 25 tariko North Garo Hills District-ni Manikganj-o sakbonga segri me·chikmarang uamang jemangan jeni segipaan bijoli nange siaha, uamang sakprakna Meghalaya Power Distribution Development Corporate Limited, MePDCL-oni tangka lak prakko commission man·e on·aha. Ia tangka paisarangko 2019 bilsini February 11 tariko chamaha aro ua somoionin donchipaha. Ian commission-ni ja·ku de·ani a·sel ong·aha, jeon beneficiary-rang jemangan Assamoni ong·a, jinmana uiatanichi ma·siaha aro bon·kame segri me·chikrangna 2024-ni March 20 tariko tangka paisarangko on·na man·aha ine koborna parakataha. A·gilsak gimiko World Water Day-ko manianio North Garo Hills District-ba bakrim pa·angaha. Program jekon Mendipathar Cooperative Society Hall-o da·al Resu Belperani Public Health Engineering Department, DWSMJJM, RWS Division-ni gita maniaha. Bilsiantian ia tariko World Water Day ine manibaenga, jeon chini gamchatani gimin talatangaha. Biap gimikko chini gamchatani gimin awareness-ko gipatna program-ni series-ko a·bachengataha. Chiko name nirokangna nangchongmotgipa ja·kurangko de·anichi chiko ripingna jotton ka·ani dakna North Garo Hills-ni Additional Deputy Commissioner Teny Star R Marak mande jinmana aganangaha. Gipin a·songrangko tususae niatode an·chingni biap chiko suakpile man·gipa ong·a, indiba simsakgija jakkalanichi salsaode dal·dalgipa jila aro songjinmarango china neng·nikaniko chagronggen ine ADC Teny Star Marak aganaha. Chiko ripingna aro mikkang chasongchina ia ong·telaigipa sam-bolrangko ripinge rakkianiko ma·sina pilak stakeholder-rangoni mande saksa ba community-oni bakrimaniko ra·bana nangenga ine ua agandapangaha. IMFL, beer aro chu indakgiparangko niamgri palasmaniko kosako sandianiko dakengkuanio East Khasi Hills District-ni Deputy Commissioner Excise-ni office 2024 January jani somoio songjinmani ning·o aro a·paloni restaurant-rang aro ba dokanrangoniko tanggitik am·sandianiko dakaha. Excise staff-rang IMFL liter 146.145, chu liter 76.5-ko man·an baksa ge 13 mamlarangko segataha. Iani bako Excise Act-ni ning·o sak 11 manderangko rim·aha. World Water Day 2024-ko da·al U Sohsotam Auditorium Shillong-o Meghalaya sorkarini Public Health Engineering Department maniaha. Ia bilsini World Water Day-ni manianina Water for Peace ine pangchakaniko donaha. Chi an·chingni janggi tangani aro silroroanina aro tom·tomanina kam ka·ani mongsonggipa role ong·a ine manianio Chief Secretary Shri D.P. Wahlang aganaha. Jal Jeevan Mission-ni bilakgipa kam ka·anio an·ching sakantina rongtalgipa chi ringani chiko on·enga ine ua kan·dike agan talataniko dakangaha. Akashvani aro Doordarshan-o Jaintia aro Khasi program dakenggiparangna Akashvani Jowai aro Akashvani Shillong-o Voice Culture aro Language-ni gimin workshop-ko ong·ataha. Jaintiana Akashvani Jowai 20 tariko ong·ataha. Aro Khasina ia jani 21 tariko Akashvani Shillong-o ong·ataha. Ia workshop-ko National Academy and Broadcasting Multimedia, New Delhi aro Shillong-ni gita apsan nangrime ong·ataha. Koborrangko poraiatani somoiba ianon bon·aha, knatimsoenggipa sakantinan walnam.